Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, nyob rau ntawm kuv tshooj video lossis YouTube ntawm no, kuv yuav los hais txog ib co xov xwm uas muaj rau tag kis nag kis tom ntej no. Xov xwm tam tshiab ntawm no tau hais paub hais tias yuav muaj ib lub khaub zeeg cua los mus ntaus nyob rau peb yav qab teb uas yog teb chaws Nyab Laj. Tus khaub zeeg cua no yuav ntaus txij li ntawm Beej Thuam mus rau Kampuchia hla los mus rau ntawm qab teb no thiab. Es sawv daws yuav tsum paub hais tias yuav txog lub caij ntuj nag no lawm, sawv daws yuav tsum tau ceev faj, mus tsheb los yuav tsum tau muaj tsho npis loo nqa nrog nraim thiab. Es qhov nej saib nej pom no ces yog tej huab dub dub uas ntuj nag no na, ces yuav muaj los rau ob peb hnub saum no, ces sawv daws tau ceev faj thiab mus kev deb los yuav tsum tau muaj tsho nrog nraim yus thiab yus thiaj tsis tau ntuj nag nyob tsam ho ua rau yus raug mob tej. Ces kom sawv daws tau ceev faj tej no thiab, txawm yog muaj cua loj los mus los yuav tsum tau nres tsheb thiab yuav tsum tau khiav nkaum nag pob nag tua thiab, ib tsam ua rau yus tau qaug tsheb tej. Ces thov sawv daws kom tau ua tib zoo ntsuam xyuas thiab. Es kuv los muab xov xwm li no rau peb tsoom saib sawv daws, kom sawv daws tau paub tias ua mus yam twg los yuav tsum tau ceev faj rau lub sij hawm caij ntuj nag no thiab. Txawm yog mus tsheb loj, tsheb maiv, tsheb cav, tsheb mus tos los yog yuav tsum tau ua tib zoo ceev faj txhua lub sij hawm thiab. Lub caij no yog caij ntuj nag lawm, muaj yam dab tsi peb mam rov